Lo ke netum methang kasulilo komarli. Ison bak abidi nangthan non tha to komarli to. Konatlo nangparpan dun nangji, koso abidi along lo. Thut ko nhok kaparpan nang nelo. Muthe bidi si nangthan dun non pule. Po mat tiga amonit dak. Thitok yok amat kenglongpo ason dun ho. Dam nang ko, dak dobom dan bang nai pu ason ason po. Monit dak kachar sudah lo ko la. Dam na. Dah, dam na. Dah, dah, ko, dam na. Dah. Si Timung hem pen Ronghem alam arjudun long ma komarli. Oh, to nangthan non to. Ronghem sarpimar bang along kadun hoi pute ko. Lang ta laji bang ko. Timung hem sarpimar ta biting ta biting pikpik ko. Napak siri dam nanglang lo, nang lune dolo ho. Bai biri ajo panam pekrai pikrui nangla. Nangli lo kedampo ke, nopak si ot pon do. Damdelo ti, bhiti ajo panam phrui phrui pulo. Hok ta hok lo sarbura, sita rangtha chingki sina. Pini akam asarpi ho. To, dampo ho. Sarpi arnisi arni itum ta Timung hem dam chot helo. Itum le damde te bang ke bang vivi le sarpi. Sorsari non ne-ik neneng atum aphanta bang ta sai do tahai po. Kalang bon sarpi, ahok ta ahok nangpu ta. Ba, bong-et alang ave pini joi an kejunji alang anta sarpi. Nalo kedo. Oi, pilo, tatai karkok jo. Sarpi, lang sok dam thada, lang avedet jo. Ta, sarbura sok dampo. Sarpi, dak vang tha ho, dak nangli lun tha ho. Oi, chedang lo. Kopilo ho? Sapso kam do chet, kachethanji alam do. Ne nangkehang alamthe ke lapulo. Ne alomso hu rong asar ahem damlang puti. Pi akam lo kai damde le sarbura ho. Kangbura along kedamji pu alamthe ke lapu helo ti sarpi. Longle asapso bak along damji mene pulo. Kalang lo, mo longlo te, chek sita, kove sita, elongpo, damnon bura. Lalo. Dam ta apor lo sarpi, amat jamborong en dam tha da. Oi to. Ho, sarbura. Oi to sarpi to. Dam sita bang ta prang tu de. Bang ta prangpo. Ye aphan ta han ave sarbura ho. To, mo inghi hem akula pen nangram pechom pecham apakpo. Oi to. Hem dovet buri. To to. Laso jon chitu pisi vang vangvedetlo laho. Chingho chulap lo ne pine aphan chu. Nang akoi pita bongong apor tong vang vangvedet ma pima ko lo chu. Non malom sarpimar kangbo, ukorjang kangbo dopik, latum ta puri dun loksi. Nelong vang thekthedetlo la. So Teron, toda vangji pule vangve, toda pokle ne vangtong ko helo to ju ho. Oh no! Bako das do ma? Ma nang lem das do yo. Na, nephan achor ta lok lo bu. Kalang lo, nang sugang der re chili. Akoi pitap re tiri ko. Akoi pitap pensi monit atum ke kachebohong ho. Ladak vang tha sarpi ho, inghoi chevan ra, ladak ason ason alam chethan senang ho. Kevang lo bura. Ai sarpi itum ta neli asapso do ta jat ta cho-e thekthedetlo. Nangchethan ta klemklepo mati oi ke. So monit atum pini pen nithom lo kevangve. Ne akoi pita bare titi apot sor satta bare titi apot tong vang vangvedet ma lo ho. Oh, sarpi da. Kove chu tung ong, kove ri dam tha da. Latum ning kili ka podu. Oi, oi. Ho. Oi, bikon ta ave bo sarpi. Ave pen lo jo. Ne bikon ave dampo de. Oi, ajat jat alam chingki si na. Oh. Kali si nang kedam alam ke koson la sarbura, asap dak ke long chok ma? Long ke long di sarpi seta chiri hini be. Ko-an ke ta melo, eson dak ke choklem longpo. Lalo, pulang ante ho. Mo aroi pen ke kam klemdun nang bura. Te. Klemdun nang ti sarpi. Ronghang, nangli akoi pik ta bung onglo. Ahok lo, akoi pik ta re tile Ronghang. Ke, lasi nang long vang vangvedetlo. Nangli akoi pik tap teno teno ne chibhong joklo di ko Ronghang. Neta non ne bang han koi tap koi phu, ivelo, bang han koi kilo.